Nyob zoo, zoo siab hnub no Nkauj Xyooj rov qab los tham ib txoj me neej neeg. Txoj me neej neeg no muab tuaj ntawm ib tug me niam tsev, zoo siab thiab ua tsaug ntau uas koj tseem xav kom niam laus piav koj txoj neej neeg thiab, ua tsaug ntau ntau na. Niam laus Nkauj Xyooj yuav los sawv cev tas li, niam laus Nkauj Xyooj yog tus me niam tsev no txhawm rau qhov kom peb cov mloog thiaj li nkag siab. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces kuv twb loj tiav hluas nkauj, kuv muaj 16 xyoo ces xyoo ntawd noj peb caug ces kuv niag txiv ntawd ho tuaj ntsib kuv ces peb noj peb caug ua ke, wb kuj sib tham ua phooj ua ywg. Thaum ntej kuj xav hais tias ua phooj ua ywg xwb tab sis mas ua mus ua los wb kuj ho sib nyiam ces wb thiaj li sib tham tau ib xyoos tom qab no kuv rov qab mus kawm ntawv, nws los kuj rov qab mus kawm tab sis mas thaum no mas kuv tus txiv ntawd twb mus kawm tag vis xas xab phob lawm os, twb mus kawm xab kas rau qhov nws kawm ob xyoos ces nws twb kawm tag lawm ces kuv kawm tag mos peb ces kuv thiaj li xav hais tias wb twb sib sib nyiam sib hlub ces wb los sau ua lub neej, wb thiaj li los sib yuav. Thaum wb los sib yuav tau ces kuv ho los muaj ib tug me nyuam, thaum no ces nws yeej muaj ntsis mus pib liam tsis tsawv, nyiag haus luam yeeb tsis tsawv los mas. Ces kuv txawm xav tias ua cas twb xav hais tias ntshe mus yuav tub ntsoj tub ntsuag tsam tsis muaj niam muaj txiv nrog yus qhuab, los yuav tus muaj niam muaj txiv no los cas zoo nkaus pheej tsis xyaum tsheej thiab. Kuv kuj hais rau nws niam thiab nws txiv lawv ces lawv kuj hais nws thiab los nws kuj pheej nyiag haus thiab los yus kuj xav tias ab kav liam mas ua siab ntev. Thaum no kuv kuj ntev tag los ntev dua, hmoov tsis muaj thiab nyob tau xyoo qab xwb ces kuv muaj kuv tus me tub ntxawg ces nws niam ho tuag thiab lauj, nws niam ho tuag thiab ces tsis muaj neeg pab hais li lauj. Ces suav txij li uas kuv mus nrog nws nyob tau ob xyoos ntau peb xyoos xwb ces, peb xyoos nkaus xwb ces nws niam tuag ces tsis muaj leej twg pab hais lauj. Thaum no tsis muaj leej twg pab hais li ces nws pib liam zuj zus zuj zus ces xyoo ntawd ces kuv ob tug niag me nyuam ntawd ces niam pog tuag tag xyoo ntawd rov qab rau xyoo qab. Xyoo qab ces kuv rov qab muaj ib plab me nyuam thiab vim rau qhov tias kuv muaj me nyuam tuab tuab ces kuv rov qab muaj tus me nyuam thib peb. Thaum no ces wb mus ua ib daim niag teb, xyoo ntawd wb ua ib daim niag teb deb deb puag nram ub thiab ces wb mus ua teb ces xyoo ntawd kuv yug kuv tus me nyuam ntawd tag wb mus ua teb txog lub niag 9 hlis ntuj. Thaum no ces niag txiv ntawd yeej muaj ntsis tsis xyaum tsim txiaj zuj zus ces pheej mus kov tej yam niag yeeb tshuaj ntawd zuj zus ces kuv txawm xav tias ab cas nws pheej tsis xyaum tsheej zuj zus ne. Luag tej kuj yeej hais rau kuv kawg tab kuv kuj tsis ntseeg thiab kuv xav tias ab kav liam, li cas los kuv mam li hais nws no ces kuv kuj ua siab ntev thiab ces thaum no ces wb mus ua teb ces nws txawm hais rau kuv hais tias, ab koj niam, yog koj kam no kuv mus ua hauj lwm no ces kuv tias yog ua los ua mas, yog koj xav mus ua los ua xwb tiag, koj twb kawm tag los ces ua. Kuv txawm hais li no ces nws thiaj tias ab yog koj kam thiab no ces kuv hais seb hlob lawv hais cas. Nws yeej muaj cov niag kwv tij ua hauj lwm thiab ces nws hais no ces kuv txawm hais nws tias ua li ntawd los tau kawg mas. Ces wb ua teb tas nws txawm los mus hais nws niag tij laug ces tij laug thiaj tias ab ua los ua xwb tiag, yog ho xav mus ua thaj ham, hais tias nws yuav mus ua thaj ham, xav ua los ua xwb mas. Tsuav niam ntxawm pom zoo ces mus los mus no ces nws txawm xa nws cov niag ntaub ntawv mus rau tom moos ces lawv hu nws mus kawm tau ob peb hnub xwb lawv txawm hu nws mus kawm ces nws txawm mus zoj tau ib as thiv ntau xwb ces lawv txawm muab xav xob, lawv muab xav xob mus rau tog qab teb puag nram uas tog qab teb teb chaws Nplog no lawm ces nws txawm, lub sij hawm thaum ntawd no mas peb tsis tau muaj xov tooj tab sis mas muaj cov niag xov tooj uas tsa tus niag ncej fais, tus niag ncej xab nyas, cov niag taab taub ntawd. Ces nws txawm hu los rau niam hlob nkawd lub niag xov tooj ntawd ces hais tias, hais rau kuv tias es lawv yuav muab kuv xav xob mus puag nram ub es koj hais li cas os no ces kuv txawm hais tias ab, Yog hais tias yuav mus los mus xwb mas, yog lawv xav xob mus los txawm mus no ces kuv ho hais rau nws txiv thiab nws tus tij laug lawv los lawv hais tias, Ab, mus los mus xwb mas, yog lawv xav xob ces mus mas. Nws thiaj li pais tau ob hnub tom qab xwb ces nws txawm pais. Nws pais rau pog nram ub nrad ces mus zoj tau ib as thiv ces nws hu los tias, Ob, koj niam, kuv tshaib tshaib plab li, lawv muab cov niag mov tawv tawv los noj xwb, noj mov tsig zeb xwb tawv tawv, kuv noj tsis tau, kuv mob mob plab, ntshe kuv yuav los no ces kuv tias, Ob, yog li ko ces cia ua no, kuv nug txiv lawv tso, seb txiv nkawd hais li cas tso. Ces kuv thiaj li hais txiv yawg lawv ces txiv yawg nkawd tias, Yog li ntawd no ces los los txawm los, rau qhov tias nws yog txiv yawg niag tub ntxawg thiab xwb ces txiv kuj hlub hlub thiab ces txiv tias, Yog li ko ces txawm kom los mas no ces kuv thiaj li xa tau ib qho nyiaj rau nws ces nws thiaj li nyiag kev rov qab los. Nws los txog ces kuv thiaj mus tos tau nws los. Tos tau los ob peb hnub ces nws rov qab hais nws tus tij laug tias kom lawv tus tij laug rov qab hais seb lawv puas kam. Yog lawv kam no ces nws rov qab mus xaj mas ua hauj lwm dua, tab sis mas nws tsis kam mus puag nram ub lawm, nws yuav nyob ntawm moos ntawd xwb no ces nws tus tij laug tias, Cia kuv mam li mus hais. Thaum no ces nws thiaj li rov qab mus ces npaj no lawv ho muab xam xob los rau hauv moos ces nws thiaj li los mus ua rau hauv. Ces kuv xav tias, Ab, zaum no ces kuv tus txiv mus tau ib txoj hauj lwm ces hnub tom ntej kuv ua siab ntev ntev, zeg no kuv txom nyem los tej zaum hnub tom ntej kuv yuav tau zoo ces kuv ua siab ntev ntev. Thaum no kuv yeej xav li no ces xyoo ntawd ces kuv kuj ua teb nrog cov niag niam pog txiv yawg niam hlob tij laug lawv ua teb tim no ces kuv ua teb ces kuv txawm xav tias, Ab, nws mus ua hauj lwm tau ib xyoos ntawd ces xyoo ntawd kuv ua teb kuv ua qib ces kuv mus ua teb ces xyoo ntawd kuv thauj kuv cov qib ces kuv hais tias kom nws los pab kuv no los nws ho tseem ua hauj lwm nws tsis tau los. Kuv hais tias yog li ntawd ces kom nws cov tij laug lawv yuav noj peb caug ces kuv hais nws tias nws los nws tsis khoom ces nws tias kom nws cov tij laug los pab mus thauj no ces kuv hais ces nws cov tij laug tias, Ab, thauj ces koj mus thauj koj los mas no ces kuv txawm xav tias, Ab, es lawv txiv neej xwb es lawv plaub tsib leeg txiv neej ces kuv tsis tau luag. Ces nws ob niag tij laug tias tsis ntshai li mas no ces kuv niag niam tij thiaj hais kuv tias, Ab, yog ko no ces kuv zov koj tus me nyuam es koj txawm nrog lawv mus thauj. Ces kuv thiaj li nrog lawv mus ces peb mus thauj ib tag hmo los ces xyov los txog ces xyov lawv hais lawv li cas rau kuv niag txiv ces tag kis ces kuv niag txiv txawm hu xov tooj los rau kuv hais tias, thaum no mas tsis ntev ntawd xwb mas peb twb muaj xov tooj muaj xa nyas lawm ces peb twb tham laib xov tooj ces kuv yuav tau ib lub xov tooj thiab mas ces nws txawm hu los ces nws hais rau kuv tias, Es koj mus thauj qib, koj mus thauj cas cas lawv hais li ntawd rau kuv? Ces kuv tias, Es thauj, kuv twb mus thauj qib xwb ne, lawv ho hais li cas? Ces nws hais kuv tias, Ab, es xyov hlob lawv hu tuaj rau kuv tias kuv niam ntseeg ntseeg koj plaub tsib leeg txiv neej niam nrog kuv mus puag nram tej teb nrad ces ntshe kuv twb mag lawv muab hais tas lawm no. Ces kuv niag txiv txawm hais li no rau kuv ces kuv tias, Ab, es kuv kom lawv pab kuv mus lawv twb tsis mus ne, tsis dua ntawm koj xwb, koj yuav ntseeg tsis ntseeg los nyob ntawm koj xwb tiag. Tab sis muaj lub ntuj daim av ua pov thawj, kuv tsis muaj ib pluag siab phem li ntawd. Ces kuv niag txiv hais rau kuv tias, Yog li ko ces kav liam mas, yog ko ces kav liam tsis ua li cas. Xyoo ntawd ces kuv ua qib tag ces kuv kuj xav tias kav liam, kuv ua qib tag ces kuv mus nrog nws nyob ob peb hnub tid no ces thaum no ces tsis tau muaj chaw nyob thiab, nws mus hauj lwm ces nws nyob tim hoob kas xwb ces kuv tseem pheej mus nyob ntu puav hnub puav tim cov niag kwv tij lawv ces kuv rov qab los ua teb xyoo ob ntawd. Kuv los ua teb ces xyoo ntawd ces kuv rov qab los ua teb. Ces xyoo ntawd ces nws twb ho mus ua hauj lwm ces thaum no ces nws kuj tsis tau liam haus yeeb haus tshuaj loj heev thiab os. Nws kuj tseem pheej nyiag haus xwb ces nws ho mus tham tau ib niag hluas nkauj. Mus tham tau Hmoob ib tug niag poj niam uas Hmoob niag txiv khiav lawm tsis tau nrauj. Ces kuv los ua teb ces kuv nco nco nws thiab os, ces Npaj no nws ho mus tham lawv niag poj niam ntawd ces xyov ob tug twb sib tham ntev lawm kuv tsis paub li thiab lauj. Ces lawv niag poj niam ntawd niam thiaj li hais rau kuv ib niag niam hlob hais tias kom hais qhia rau kuv es kuv puas paub es kuv tus txiv pheej mus tham tham hluas nkauj li ntawd, tham tham lawv tus ntxhais li ntawd, tsam muaj teeb meem, rau qhov lawv tus ntxhais los nrauj txiv tsis tau tag. Ces nws ho los tsev ces nws niag tij laug thiaj li hu los hais nws ces kuv thiaj li hnov. Kuv chim chim siab kuv quaj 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 ces kuv thiaj li xav tias ab, ua li cas es nws yuav siab phem ua luaj no ne. Es kuv kuj tsis cem nws thiab os, kuv kuj xav tias ab, kav chawj, koj yim cem ces ntshe lawv tau hluas nkauj lus zoo ces lawv yim mus deb xwb, kav liam kuv ua zoo hais xwb, kuv kuj ua tib zoo hais nws. Xyoo ntawd ces kuv kuj chim chim siab thiab ces kuv kuj mus nrog nws nyob tid ces kuv mus nrog niam loj lawv nyob thiab ces kuv kuj mus ua tib nyuag qho qib ua dog ua dig, xyoo ntawd kuv tsis tau tes ces ua me me liaj thiab ua tej nyuag ntawd ua dog ua dig. Los rau xyoo qab ces kuv rov qab los ua ib nyuag qho nplej tim no ces kuv pheej los ua teb thiab ces xyov lauj, thaum no es cas yus ruam ruam kawg nkaus thiab tiag. Kuv rov qab los es kuv twb tsis niam paub li os, tej niag teeb meem no tom qab no twb yog muaj teeb meem tag kuv mam li paub. Ces ntshe kuv niag tij laug nws tsis tshua txim txiaj ces ntshe nws ho mus thab lawv poj niam los ua cas ces kuv niag niam tij lawv xav tias tsam ho yog kuv no ces kuv niag niam tij txawm hais tias, nyob muaj ib hnub niag kuv mus teb los ces kuv txawm hais kuv tus me nyuam tub tias, me tub ntxawg, koj mus yuav ib daim npav xov tooj nram niam hlob los rau kuv hu koj txiv os. Nws txawm dhia dhia pais yuav tau npav los txog nws txawm hais kuv tias, kuv niam, niam hlob hais rau kuv hais tias kom koj hu rau kuv txiv xwb, koj txhob hu lwm tus txiv no. Kuv txawm xav tias a, tej niag lus no twb tsis yog lus hais, niam hlob twb tsis yog me yaus, cas niam hlob hais ntawd rau kuv. Ces kuv txawm teb kuv tus tub hais tias, hau yog, niam hlob vwm cas na, kuv hais tsis hu koj txiv, yuav hu leej twg na? Kuv kuj tsis xav li cas thiab. Tab sis dhau ntawd los tau ob peb hnub tom qab kuv yeej tsis paub plaub tog twg li. Nyob muaj ib hnub xyov yog lawv twb muab kuv sim los yog ua li cas thiab los kuv twb tsis paub li thiab. Nyob muaj ib hnub ces niam hlob, kuv niag niam hlob ntawd txawm hais rau kuv tias, niam ntxawm, koj ua kuv luag thiab, koj ua, koj nrog es koj txiv laus wb mus pem teb, peb mus txiav kaus tsawb. Ces kuv txawm xav tias, es niag txiv laus ntawd mas niag dub dub muag ces kuv ib sim neej kuv yeej txaj txaj muag ces kuv txawm hais nws tias, ab niam tij, yog hais tias txiv laus ua koj luag lawm ces txiv laus neb mus neb, tso lwm zaus es yog txiv laus tsis mus no los kuv mam li ua koj luag. Ib sim neej mas kuv hu ua niam tij no xwb os, kuv tsis hu niam laus no. Ces kuv txawm hais li ntawd rau nws ces nws hais tias, mus mas, nrog wb mus mas no. Ces kuv txawm teb rau nws tias, ub, txiv laus twb nrog koj mus es kuv txaj txaj muag, neb ob leeg neb mus neb os, lwm zaus kuv mam li mus. Yog koj ib leeg kuv mam ua koj luag mus. Ces nws txawm hais rau kuv tias, txaj muag ces yog nyiam xwb. Ces kuv txawm ua niag res ruam tsawv lus ces kuv txawm teb tias, ab, koj hais dab tsi li ko rau kuv na? Kuv tsis tau xav li ko ho. Ces kuv txawm xav xav tias, ab, cas niam hlob hais li ntawd rau kuv ces kav chawj mus los mus. Ces kuv txawm tias, ua li mas mus los mus. Ces kuv txawm los ev npaj tshais ces kuv txawm nrog nkawd pais. Pais los peb kuj mus ib hnub teb los thiab, kuv yeej tsis paub tog twg li. Ces lawv ho mam hu xov tooj rau kuv niag txiv tias, koj saib koj niag poj niam na, peb yeej tsis ntseeg li lawm na. Ces kuv niag txiv mam hu los rau kuv tias, es niam pog thiab niam hlob lawv hu mus li ntawd es yog ua li cas? Thaum no mas kuv tus niam pog qub twb tuag, tus hu mus no mas yog niam pog tshiab xwb. Ces kuv hais rau nws tias, thaum kuv hnov lo lus no ces kuv npau npau taws kawg nkaus ces kuv txawm tias, ab, lo lus ko es ntaus nqi tau ob nqe xwb lauj. Ib ces yog tub sab tub nyiag, ob ces yog neeg hluas nraug xwb as, tab sis ob nqe no kuv tsis muaj thiab as. Tsis dua ntawm koj xwb mas, yog koj yuav ntseeg lawv los tsis dua ntawm koj, koj yuav ntseeg kuv los tsis dua. Kuv niag txiv los nws kuj ntseeg yus thiab mas nws kuj tias, kav chawj lawv hais lawm, yus twb tsis tau ua ces tsis ua cas, kav liam os. Ces kuv kuj kav liam li ntawd los mus kuv thab niam quas ntsej tej niag teeb meem no thiab. Ces xyoo ntawd los mus ces nws nyob tid ces nws muaj ntsis liam ces nws pheej mus luab nuj luab nqis thiab lauj. Ces kuv tuaj mus txog los luag tej pheej hais hais ces kuv chim chim siab ob peb qho ces kuv txawm xav tias, ab, xyoo no ces kuv tsis mus los tso, kuv muab kuv ob tug me nyuam kawm ntawv ntawm no tso, kuv zov me nyuam thiab kuv nrog lawv nyob no tso. Thaum no wb kuj mus ua tau ib leeg nyuam tsev dog dig rau pem wb niag tij laug qhov niag av. Wb tsis tau muaj av ces wb txawm mus ua lub niag tsev rau pem ces nyob pem. Kuv txawm hais nws tias, ab, xyoo no kuv tsis mus lawm os, kuv yuav nrhiav teb ua me me ntawm tej nyuag no xwb, kuv tsis mus, ho yog tsis ua teb los hnub puas wb mam rov qab mus ua liaj me ntsis mov noj xwb. Kuv tsis mus lawm, kuv yuav nrog koj nyob tim no. Ua ntawd los tau mas. Thaum no ces kuv mus nrog nws nyob ces kuv mam li mus soj ntsuam nws, luag tej yeej hais hais kawg tab sis kuv yeej tsis ntseeg li. Thaum ntej ces luag tej tuaj nug nyiaj los yus niam piv piv npas ces yus niam xav tias, ab, luag tej tuaj nug mas luag tias, es koj niag txiv tias nej ua no no es koj niag txiv qiv peb qhov nyiaj los no ne, tuaj seb nej puas tau muaj. Thaum no ces yus niam ntshai tsam pliag ces nws ho txaj muag ces yus niam ua txuj teb tias, yog kawg tab sis tsis tau muaj. Qhov tseeb qhov twg yus niam pom pom li cas yus npau taws lawv lawm yus mam hais rau nws tias, es cas koj mus qiv lawv li nyiaj? Ces nws yeej hais tsis tau ib qho tseem ceeb ces yus yeej muaj ntsis paub nws lub niag qe lwj. Piv liam zuj zus lauj. Zaum no leej twg los yeej hais rau kuv, leej twg los yeej hais, tab sis yog kuv ntes tsis laib li ces kuv yeej tsis hais li thiab. Lawm ces lawm tsis xav los li, nws mus rau tom tej hoob kas ces nws lawm lawm lawm. Koj hu rau tias cas koj tsis los na koj txiv, koj mus ua dab tsi os? Es kuv tsis los es koj yuav tuag los? Ces yus tu tu siab kawg nkaus li, ces yus xav tias puas chawj kav liam. Nws los txog los yus pom nws pliaj puav xwb, yus nco nco nws, yus xav xav nrog nws hais lus, xav nrog nws nyob ib pliag los nws yeej tsis nrog yus nyob li. Nws los txog ntua mas nws hnav zoj khaub ncaug mas nws nkag pem hav zoov lawm. Lawm mas tej hmo ces lawm kaj ntug, tej hmo ces mus ib tsam ib tag hmo mam li los. Yus mas nim txhawj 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 mas yus nim hu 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 xov tooj yus tsis tsaug zog. Ua yuav luag mas mus nqos nees mas zoo luag siab tsis zoo, luag twb tseem quav ntsej yus li los yus tsis paub li. Luag tej niam hais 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 rau kuv tias koj niag txiv ua no a, no los kuv niam ntshai tsam nws lub niag ntsej muag txiv neej ntawd ho poob mas kuv niam hais tias, a, nyob ntawm kuv twb tsis ua, ntshe nej lam hais xwb. Kuv hais nws mas nws hais kuv tias, koj ntes tau koj mam hais mas, ntes twb tsis laib ne, koj pheej mus ntseeg luag tej. No ces kuv txawm xav tias, a, kav liam tsam luag tej ho xav tshum lub neej tus chawj cia kuv soj ntsuam seb. Kuv thiaj li maj mam soj zuj zus los rau thaum ntawd ces kuv twb rov qab muaj kuv tus me nyuam nkauj ntxawm thib plaub. Ces xyoo ntawd kuv muaj kiag kuv tus me nyuam nkauj ntxawm ntawd thiab ces kuv tau me nyuam los tuav tes ces kuv haj yam tsis tau tes ces, ua yuav, zaum no ces nws haj yam mus liam thiab lauj, liam heev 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 kuv tsis tau tes, soj kuv tsis tau tes cov, tab sis mas kuv niag txiv ntawd ib sim neej mas kuv yeej tsis soj na. Kuv xav tias ib tug neeg nyob hauv lub ntiaj teb no yog tsim txiaj thiab zoo lawm, tsis tas koj yuav soj li, txoj kev zoo yeej yuav los. Ho yog nws tsis tsim txiaj thiab nws liam lawm, tsis tas koj yuav soj yuav caum li, txoj niag kev liam ntawd yeej yuav los. Kuv xav li no xwb. Ces kuv txawm xav tias, ab, kav liam lauj, yus tsis tau tes ces puas chawj. Ua cas nws yuav lawm ua hnub ua hmo, nruab hnub mus hauj lwm los tias mus hauj lwm, hauj lwm los txog ntua mas nws li hau liam rau txhua txoj kev lawm mas nws yeej tsis quav ntsej yus li. Txhua txhua hnub txhua txhua hmo ua lub xwm qub xwb. Tas tseeb, hmo ntawd ces kuv npau taws kuv yeej tsis tau tes ua hmo noj li los yeej tsis los pab, thaum ntawd cov niag hlob los tseem me me twb tsis niam tau txawj pab yus nqa dej ntxuav tais ntxuav diav ib puas tsav yam, yog yus xwb niag me los quaj quaj taug thiab. Thaum no ces kuv muab nws cov niag me nyuam ntxias tsaug zog tas ces twb noj hmo tas nws mam li los. Noj hmo tas nws mam li los ces kuv thiaj li xav zoj tias tas tseeb Mov tawv ua luaj li no kuv sim soj seb tus me neeg no yog nws ua dab tsi lawm tiag. Thaum no ces kuv thiaj li, nws hais kuv tias, Pog Thaub, kuv mus da dej tso. Kuv hais nws tias, Mus los koj mus koj mas, has tsij mus. Ces nws cuj loo mus da dej ces kuv xav zoj tias tam tseeb, kuv sim lawv qab mus seb tus neeg no nws yog tus neeg zoo li cas tiag. Thaum no ces kuv thiaj li lawv qab mus ces niag tsaus tsaus ntuj peb nyob pem ncov qaum roob no ho peb kwv dej nram qab tw roob. Nram qab tw roob nrad no ces ho muaj ib co niag maib xav lawv muab hlawv do do lawm. Ua cas lam cum nrig rau nram qhov niag chaw da dej xwb cas tsis pom qhov twg ne, tsaus ntuj nti xwb. Cas nram chaw da dej los tsis pom li. Kuv thiaj ntsia nram hav zog na, yaj cas muaj ib lub niag nplaim teeb cig me me liab pliv nrad ne. Kuv tias, Yog lawm los, tus me neeg no mas yeej yog nws muaj yam tsis zoo ntag, kuv sim mus seb. Thaum no kuv maj mam nyas mus, kuv maj mam ua nchiav taw mus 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 txog ze ze nws tshuav li ib dag, tsaus tsaus ntuj ces nws pab tiv npav hlawv nws niag taub nees ntawd ces nws tsis niam pom kuv ces kuv mus txog ntua ntawd ces kuv npau taws dhau li lawm ces kuv yeej pom lub niag nplaim teeb cig luj li luj li me me ntawd ces kuv yeej pom nws lub niag ntsej muag. Npau taws them heev tas tseeb, tsov tom lwj no cas nws yuav lwj liam ua luaj li no lawm tiag. Npau taws dhau ces kuv hle hlo kuv sab niag khau tib laj mus rau nws teg nws lub niag teeb ntais ntawd tuag ntais ces kuv npau taws dhau kuv ua luam zawg pem no niag nqes hav lias thiab os. Kuv ua kiag luam zawg pem no mus ti nkaus ntawd kuv mus nthos nkaus tau nws lub niag taub nees ces kuv hais nws tias, Niag tsov tom, koj twb tias koj yog neeg zoo no ne, zoo qhov no yog dab tsi? No ces nws tsis teb kuv ces npau kuv taws dhau kuv xa tib lawg taws rau nws ntxeev tiaj hlo rau nrad ces kuv xav zoj tias, Ab, kuv tsis khiav tsam nws sawv tau los nws ntaus kuv thiab, khiav. Nthos nkaus nws taub nees ces kuv dhia tiaj ntees los ces nws los txog tsev ces nws nthe nthe kuv tias, Cas kuv muaj plhus luaj, kuv xav mag ntaus los no. Ces kuv hais nws tias, Ntaus ces ntaus, hnub no txhaum koj twb txhaum koj tsev ntaus kuv thiab, koj yeej tsis dim kuv li ho. No ces nws ho tsis ntaus kuv thiab, nws lam hais xwb. Ces nws ho cia li los pw ces kuv npau taws ces tag kis ces kuv thiaj hu xov tooj rau nws niag tij laug. Tav su nws niag tij laug tuaj hauj lwm los ces nws niag tij laug thiaj li los ntawm tsev ces nws tij laug thiaj los muab nws dob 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 pom khawv tag nws thiaj mam paub. Ua yog luag tej lus ces niam hais tom sab niag pob ntseg laug nkag tawm tom sab niag pob ntseg xis xwb, nkag sab laug tawm sab xis li tej laus hais tiag tiag. Thaum no ces kuv npau taws rau nws thiab ces qhov no los mus ces wb yeej muaj teeb meem loj zuj zus suav hnub suav hmo los mus li ces nws ua ua li no ces wb lub niag neej ces ua rov ua rais ces thaum no niag tij laug lawv ho los nyob lawv qhov niag av thiab lauj ces hoob kas lawv ho tias, Ab, yog wb tsis tib av ces wb ho mus nyob rau tim lub niag, lawv lub niag hoob kas, tid twb muaj ib qho, muaj tsev muaj av ces mus nyob tid. Ces kuv txawm hais tias, Yog li no ces mus nyob tso es peb lam mus nyob ntu puav es peb mam li ua tsev, rau qhov lawv tias nyob ces lawv mam li tu cov av tid ib qho no ces mus nyob. Thaum no ces kuv thiaj li mus nyob xyoo ntawd ces wb mus nyob ces xyoo ntawd me nyuam loj zog thiab mas wb yeej tu tau tus puas nyuag qaib os ces nws liam liam os, nws liam liam ces thaum no ces kuv paub hais tias nws liam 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 lawm ces kuv yeej hais kuv cov me nyuam tias, Cov me nyuam, nej pw nej txhob ua dab ntub loj loj mog, es nej txhob ua dab ntub loj loj es, rau qhov tias peb mus nyob lub niag tsev ntawd ces muaj ob nyuag hoob pw thiab ces kuv txawm hais kuv cov me nyuam tias, Nej txhob ua dab ntub loj loj es thaum twg yog hnov koj txiv wb sib ntaus no ces nej khiav kom dhau na, tsam yog koj txiv vwm neeg koj txiv tua peb os. Ces thaum twg yog wb sib ceg ces cov me nyuam ces khiav nkaum tag huv xwb, cov me nyuam ntshai kawg nkaus li. Thaum no ces cov me nyuam ntshai ntshai ces cov me nyuam mas yeej los tsis kam tawm los li ces xyoo no ces kuv ob tug me nyuam twb loj zog lawm, kuv ob tug me nyuam tub twb loj loj, muaj tus hlob twb muaj 10 xyoo 11 xyoos tej ntawd, tus yau twb muaj 9 xyoos tej ntawd thiab rau qhov kuv me nyuam tub tuab. Xyoo no ces kuv mus luaj luaj cov niag nroj ntawm tej nyuag tog vaj tog tsev ntawd ces kuv cog tau ib nyuag qhov nplej. Ces tav kiag lub niag caij nplej siav siav, nplej caug siav siav ces kuv txawm mus hlais tau ib co niag coj los kib tau ob hnab. Ces kuv tsis muaj nyiaj lauj, xyov lauj, cas thaum no mas yus thiaj txawj txom nyem tshaj plaws li os ntuj. Yeej tsis muaj ib kij hu li nyiaj li os, niag tsov tom no mas nws liam liam mas, nws tej nyiaj mas nws yeej tsis pub kuv pom li lauj. Kuv nug nws tej nyiaj hli ces nws yeej hais tias muab ua no ua no tas lawm xwb no mas nug ntau ces nws yeej tias xav tau nyiaj cas tsis khwv, pheej yuav tos nws no xwb ces pheej yuav hais thaum twg ces yeej sib ceg thaum ntawd xwb. Ces dhuav dhuav kuv kawg nkaus ces kuv txawm xav hais tias kav chawj kuv hlais tsuag tsuag kom tag, kuv muab ob hnab no hlais los kib cia, kuv hlais tsuag tsuag kom tag cov no thiab tso kuv mam ua zog mus xim los kuv mam li ua ib qho mov nplej tshiab kuv pab me nyuam noj no ces pab me nyuam zoo zoo siab ces kuv muab cov niag ntawd los hlais kib cia tag ces ob hnub tom qab ces kuv txawm mus hlais cov niag uas siav siav nrad ces kuv twb kib tau cov niag nplej ntawd cia li ob hnub ua ntej os. Ces niag yawg quav nees ntawd los ces nws txawm hais kuv tias kom kuv cia li muab kuv hnab nplej coj mus xim no ces kuv hais nws tias kuv tsis kam, hlais kom tag cov nrad tso mam li ua zaug noj no ces nws tias kom kav tsij noj no ces kuv hais nws tias tsis noj, es hnub puav kom kuv ob tug os ntawd loj zog thiab tso mam li noj. Es noj ces twb tsis yog yus noj xwb, yuav yus txawm tsis ua loj loj los twb yuav hu hlob los ob niag tij laug tuaj nrog yus noj ib pluag es mam li ua no ces nws tsis kam ces nws hais kuv tias tsis tas hu hu. Kuv tias hu ho, lawv noj hlob noj yau lawv twb hu yus ne, es txawm tua ib tug nyuag qaib xwb los hu lawv tuaj noj mov nplej tshiab ib leeg nyuag thooj mov zoo siab mas. Nws tias tsis hu no ces nws kom kuv cia li mus xim. Kuv tias tsis kam, kuv yuav mus hlais nplej kuv tsis kam xim os, hnub puav tso. Nws tias nws yuav noj kom kuv kav tsij cia coj mus xim es coj los ua, yog kuv tsis kam kuv ob tug ntawd tuaj ces kom kuv mus thov niam hlob ob tug. Ces kuv tias ua, kuv tsis kam na, yog tias tseem kom kuv mus thov mas kuv tsis kam li. Ces nws hais tias kom kuv kav tsij mus, txawm kuv mus thov tau los tua los niam hlob lawv yeej yuav tuaj noj, ho kuv tua kuv li los lawv yeej yuav tuaj noj. Ces kuv tias kuv yeej tsis kam na, yog koj kom kuv mus thov ces kuv tsis kam li na, hais li cas los kuv yeej tsis mus na, tuag tuag kuv tsis mus li, txaj muag. Kuv thab niam kam ces kuv txawm sawv sim tau hnav khaub ncaws tag kuv twb yuav mus hlais nplej. Thaum ntawd mas me nyuam yaus twb lawb ntawd los 4 moos tshav kub kub thiab ces kuv twb yuav mus hlais nplej. Kuv tuav nthos nkaus kuv rab niag liag ntawm lub rooj tawm plaws nraum zoov ces thaum kuv tig hlo lawm ces kuv tsis pom nws os. Wb twb sib hais ua ntej ntawd ces nws twb npau taws ces nws twb muab kuv lub niag phab loos ncaws tawg tag rau kuv ces kuv xav zoj tias tsov tom no nrog nws hais los ntshe yeej tsis tag li no ces kuv npau npau taws kuv thab quav ntsej. Kuv txawm nthos nkaus kuv rab niag liag ces kuv cia li tuam phov ntws dua nraum zoov ces nws saib zoj kuv tsis mus tiag ces nws txawm ntho nkaus, nws ya ntxiag tuaj ntho nkaus kuv cov lauj vaub cab kiag tawm plaws rau nram hav qhov dav zog ces xyov cas nws nrawm kawg thiab lauj. Nws txawm siv mus nthau kiag tau ib lub niag pob zeb los ces nws tias zaum no ces nws muab kuv ntaus kom tuag xwb, yog kuv tsis mus thov, tsis mus xim qhov mov ntawd los rau nws noj thiab kuv tsis mus thov niam hlob ob tug os los tua noj mas nws muab kuv ntaus kom tuag li no ces kuv tias tuag los tuag li, kuv yeej tsis mus li ntag, txaj muag luaj, tseem mus thov lawv txaj muag. Kuv yeej tsis kam li ces nws tias kom kuv kav tsij mus, ces kuv tsis kam, hais li cas kuv tsis kam ces thaum no ces kuv thab niam kam mus ces nws ntsiab kuv cov plaub ruaj ruaj ces kuv xav tias ntuj, zaum no yog kuv tsis toj tab nws ntshe kuv yuav tuag tiag, tsam ib ntsis ces kuv tuag rau nws tsov tom no tes. Ces tab tom kuv tuav rawv kuv rab liag ntawd tes ces kuv muab kuv rab liag mus khawm nkaus nws lub caj dab ces kuv hais rau nws hais tias, koj yuav ntaus kuv los ntaus tiag, txog txij kuv tuag los tav nyaj rab niag liag no yeej hlais koj lub caj dab no ntuag thiab. Ces ntaus los ntaus li tiag, tuag los tuag li, lub neej no lwj siab npaum no kuv ua koj los laus li no kuv yeej tsis twv koj ib zaug li, tab sis zaum no koj ua npaum no, ua no los kuv yeej twv koj tiag vim rau qhov tias kuv twb tsis txhaum. Es qhov koj yuav kom kuv mus thov no na, koj puas paub hais tias txaj muag npaum li cas na? Theem qhab hais tias koj twb tsis muaj noj koj tseem cia mus thov lawv li taij qaib taij os tua noj txaj muag dhau kuv yeej tsis mus li ntag. No ces nws ua heev rau kuv ces niam tij nkawd niag tub ho tuaj txog ntawd ces tuaj txiav txiav kuv niag me nyuam plaub hau ces niam tij niag tub thiaj hais rau nws tias ntxawm, koj txhob ntaus niam ntxawm, koj ntaus koj txhaum hos. Nws thab niam teb ces nws ntsia kuv tas ces nws saib ntshe nws ntaus kuv tiag los ntshe kuv muab liag hlais nws caj dab thiab ces nws cia li muab nws lub niag pob zeb tso zus tso zus rau hauv av ces nws muab tso rau hauv av ces kuv saib zoj nws tso plhuav kuv cov plaub hau thiab tso plhuav pob zeb ces kuv muab rab niag liag ua ntia tseg ces kuv chim siab dhau kuv nthos nkaus kab ces tsheb ces kuv dhia tiaj ntees puag tim nws niag tij laug ces kuv dhia zoj mus txog ntua tib pliag ces nws dhia tuaj txog ces nws ua heev heev rau kuv ces nws niag tij laug tias yog ua cas no ces kuv thiaj mus piav tsuag tsuag tag ces nws tij laug muab nws tsawm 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 ces nws thiaj li rov qab los. Kuv chim chim siab ces kuv thiaj nrog niag niam tij nkawd pw ib hmo ces tag kis kuv thiaj rov qab los kuv xav tias yus tej nplej siav daj qas tseem yus rau rau siab los mus hlais yus tej nplej tsuag tsuag chim chim siab los yus tsis yuav los yus hlais yus tej nplej tsuag tsuag tag yus mam li yuav cas yus mam ua yus ua tau tej plag qoob daj rhuv lawm. Kuv xav li no ces kuv los muab kuv cov nplej hlais tsuag tas ces kuv los muab hlais tsuag tsuag tag nrho, kuv muab ntaus tsuag tsuag tag nrho ces thaum no ces kuv twb muab ntaus tsuag tsuag tag nrho ces kuv txawm los mus nrog kuv niam thiab, kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hu kuv tias kom kuv mus pab kuv niam nkawd vim rau qhov tias nkawd twb tsis tau, nkawd cov tsis tau tag ces kom kuv mus pab no ces kuv thiaj li mus pab ces kuv pais pab ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd cov ces kuv mus nrog hlais tau tsib rau hnub tag ces kuv rov qab tuaj. Kuv tuaj txog ces niag tsov tom ntawd twb muab kuv cov nplej muag tag lawm. Kuv tuaj txog ntua ces tshuav kuv ua tau li 20 tawm nyuag hnab thiab xwb kuj tsis ntau. Ces cas tshuav tib nyuag hnab xwb kuv txawm hais tias, kuv cov nplej ua twg tag, koj muab tshem rau qhov twg lawm? Nws txawm tias nws muab muag tas lawm. Ces kuv tias ua cas koj muag no ces nws yeej tsis teb, nws teb tib lo ntawd xwb ces ntuj, mob kuv lub siab tiag tiag li. Kuv ces tsheej tsheej ces kuv vau nrov poog rau ntawm lub niag plag tse ntawd, kuv xav tias tuag lawm zaum no kuv ntshe yuav tuag qhov no mus li lauj, ntshe yuav tuag rau tus neeg lwj liam no li lauj. Thaum no ces kuv yeej xav tias ntshe kuv tuag li ntawd. Ua cas kuv tsheej ib pliag kuv zoo tsheej kuv mam li sawv tau los, kuv mam li quaj tau. Kuv quaj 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 huaj cheej pes ntsos. Niag tsov tom no saib zoj kuv npau siav heev ces nws caij tsheb khiav tiaj ntees thiab lauj. Ces kuv hais tsis laib ib los li thiab. Chim chim kuv ua lwj ua liam, kuv xav tias tsov tom no cas nws lub siab dub luaj no ne. Thaum no ces cov niag mov nplej tshiab ces twb noj tsis niam tsheej li ces twb tsis niam noj li os. Ces peb twb muab tej niag nplej no hlais hlais li no tag ces xyoo ntawd ces ho muab cov niag twb yog tom qab no ho mam li noj thiab. Ces xyoo ntawd ces ua ntawd tag los rau xyoo qab. Xyoo tom qab no ces nws liam liam, nws twb mus ua hauj lwm tau xya yim cuaj kaum xyoo, es nws twb muaj, nws twb tau xav loj thiab mas. Tab sis mas nws liam liam ces ua dog ua dig, hnub xav mus los mus, hnub tsis xav mus los tsis mus. Thov txim thiab ho ua tsaug ntau ntau thiab ib tsoom me viv ncaus, vim rau qhov hais tias nws ntev ntev yom, nws ntev ntev ces ntshe kuv yuav muab ua ob ntu. Es ntu ib ces kuv hais los tso tseg li no tso, kuv mam li tham ntu ob rau peb mloog txuas mus ntxiv nawb. Ua tsaug ntau ntau ib tsoom me phooj ywg hlub hmov thiab tshua, nyob zoo.